Ашьыжь асааҭ 6. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уажәы имҩаԥысуеит ашәҟәы рыҽҭагалара. Ҿыц еиҭашьақәыргылоу Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аусура иалагеижьҭеи мызкы инареиҳауп. Уи аамҭа иалагӡаны арахь иаахьоу аҳаирпланқәа маҷым, аха зфизиуляж ҭбаау аҳаирплан раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза иаднакылоит. Аԥснынтәи Москваҟа иԥырраны иҟоу ауааԥсыра ашәҟәы рыҽҭагалара иаҿуп, ррейс иазыԥшуп, урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥсныҟа ианаауаз, Шәачантәи аҳаирбаӷәазаҿы итәаз. Рыхынҳәра аамҭа анааи, Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза рхы иадырхәарц зыӡбазгьы. Мы 12 дней были в Абхазии. Сейчас летим обратно в Москву. Очень понравилось, гостеприимные люди. Отель был очень хороший, хозяйка была очень хорошая. Но единственное, море холодное. Очень всё понравилось, очень всё классно, очень красивая природа у вас здесь. Вообще просто вернёмся. Иуҳәар алшоит, зфиузеляж ҭбаау аҳаирплан Аԥсныҟа аара шыхҭыс духаз. Ари афакт иаршаҳаҭуеит Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аҳаирпланқәа рыхкқәа зегьы рыдкыларазы алшара шамоу ҳәа, азгәеиҭеит Аԥсны аенергетика министр Баҭал Мышәба. Абилеҭқәа рыхәқәа хәыҷык еиҵан, избан акәзар, излажәдыруа еиԥш, хара умагӡом Аԥсны ҳарҭ иҳадаҳкылеижьҭеи, азакәанқәа рышҟа урҭ иалдыршеит абилеҭқәа рыхәԥса хәыҷык алаҟәра. Азҿлымҳара аазырԥшуа иацлеит, иахьатәи ҳаирплан итәраны иҟоу, убри гәаҭанагьы иҵегьы, егьырҭ ақалақьқәа, егьырҭ арегионқәа Урыстәыла аҟынтәгьы арахь итәраны изҭаху, аус ҳацызур зҭаху атуркомпаниақәа, аеропортқәа даара еиҳагьы иацлоит. Ԥшь-сааҭк амҩа иқәыз Москвантәи аҳаирбаӷәаза Шереметьево аҟынтәи ишьҭыԥрааз аҳаирплан иаԥыларц азы арахь иааиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Традициала ишаԥу еиԥш, абаӷәазаҿы итәаз аҳаирплан аӡтәы аркала иаԥылеит. Абарҭ аминуҭқәа Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы итәеит апассажирцәа аазгаз аборт. Ари хҭыс духеит, избан акәзар, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рашьҭахь ас еиԥш иҟоу аборт раԥхьаӡа акәны ауп Аԥсныҟа ишааз Москвантәи. Ари аҳаирплан иаанагеит 350-ҩык Аԥсныҟа апутиовкақәа згаз атуристцәа. Дара рыбжьара иҟан ҳтәыла раԥхьаӡа акәны иаҭааз реиԥш акырынтә иаахьоугьы. Асасцәа ирҳәон шгәахәара дуу, ԥынгылада ушиашоу Аҟәа ауаа ртә алшара ахьаԥҵахаз. Убри инаҷыдангьы иазгәарҭон турла иаауа реиԥш хаҭалатәи иааз рзгьы абилеҭқәа рыхә угәы иахәаратәы ишыҟаз. Были с семьей один раз, очень понравилось, но границу пересекали около Сочи. И сейчас, когда первый раз увидели, что уже прямой перелет, конечно, очень захотелось. Взяли ребенка и решили приехать попробовать, тем более в праздник День России. Перелет прошел очень быстро, даже практически не заметили, потому что мы вылетали ночью из Москвы, все легли спать, и уже по факту только когда приземлились на абхазской земле, только уже проснулись. Так что очень все быстро и довольны. Билеты были дорогие или? Нет, вообще очень слишком доступные, поэтому большой спрос был, и даже кому мы советовали уже своим друзьям, коллегам по работе, уже путевки были все разобраны. То есть и на этот рейс, и в ближайший рейс уже все разобрано. Прекрасные эмоции, замечательные. Я второй раз прилетаю. Первым рейсом я прилетел, и сейчас самым большим тоже я прилетел. Вообще, в общем, очень удобно. Прекрасный самолет, все замечательно. Так держать, продолжайте в том же духе, все будет отлично. Очень здорово. Слушайте, вообще были очень рады увидеть то, что есть прямые рейсы в Сухум. Это прям было такой неожиданностью на выходных. И мы вот сорвались просто на 3 дня благодаря тому, что у вас есть эти регулярные рейсы. Обязательно прилетим еще. Очень здорово, комфортно, бортпроводники, полет сам, сервис и встреча, ну, встреча вообще поразила. Даже не называя сумм, могу сказать, что мы прилетели компанией из четверых на 3 и на 6 дней, и очень-очень комфортно. Прям хочется прилететь еще, хотя мы только прилетели. У нас сначала был на Сочи рейс, а потом изменили на Сухум, и нам очень приятно было к вам попасть. Вы очень гостеприимные люди. Аԥсны атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Занҭариа ишьақәирӷәӷәеит ари аҳаирплан иаанагаз апутиовкақәа змаз шракәу, дара ахьцо, иахьаауа, иахьаангыло заа ирдыруеит. Аԥсныҟа аԥырра еиҿнакааит атуристтә еилахәыра Библиоглобус. Атуристцәа ишиашоу, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза ахь раагара акырӡа иманшәалоуп. Рыԥсшьара мшқәа рацәак амҩа иақәдырӡуам. Аԥхьаҟагьы ҳақәгәыӷуеит хаҭалатәи ареисқәа мҩаԥызгало атуроператорцәа зегьы ҳара ҳҳаирбаӷәаза рхы иадырхәарц. аадырхәалап ҳәа азгәеиҭеит атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Занҭариа. Асасцәа раанҿасырҭақәа рахь имҩанызго автотранспортла еиқәыршәан дара. Раангыларҭақәа еиуеиԥшымызт, аус злоу рыԥсшьара мшқәа агәалашәара бзиа рзыннажьыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.